dihamu amanami nanami, remaja na posobulu, ruas niurihata naru beribadah pala di tikion, songoni na beribadah melalui live streaming. Adora sudah mulai ibadat dari pagi narion, jumolo mata bige, kor sian anak kota sekolah minggu. Haleluya, pujilah namanya.
Naing marhadaulatum maita marsaur do debata tapake matik kisangobas martangiang di bagasan rohat tabe martangiang mahita. Amin. Ta puji Tuhan ta mari dia tesa buku de nomor 571 ayat sada 1 tolu di ayat tulen no jongjong mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di parbadia, natu mapalangi dohot tanoon. Amin. Hos situtudo rohakku, manang hamatean, manang hanguluan, manang akas rusuruan ni debata, manang harajaon, manang hagugon, manang akka namasan waing, manang akka narosogot. Daktar bahini manirangi hita sian haholongan ni rohani debata. Marhite-hite Kristus Yesus Tuhan tai. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata pargugo naso hatudosan, sailehon madihami haporseaon na mangulu, asa totok kami porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Topa marohanayas di bagasan hami, jala pay baru rohanami jala pasitong, sai pahot mahaporseaon nami, asahot jala sonang rohanami, marningot nauksesa dosa nami. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata marede mahita.
Tatangihon ma pati ni debata imana tersurat di buku Hebrew 10 ayat 38. Alai sian hapor seaun ma mangulu partigori jaladang lomorohaku dihalak nasumurut. Ido sahatna atong rak mangidogogo mahita sia Tuhan debata mangulahon naubar tepat inai. Ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon naubar tepat mi. Amin. Tapuji Tuhatta marede mahita. Tato poti madosata tuadopan di debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasuhatu dosan jala amanami. Ujau hami guarmu nabadiai ala natargogot hami marningot dosa nami.
Sai marasini roha maho midahamion, o Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabijolma alani hami, namate jalana hehe sian namate, nama naik tuan wagijang doho mangodihon hami, asi maroham dihami, sai patoktong madihami roha hamuliate tuho, oto di parbadia, pangapul di namarsak roha, pamalum masaluhut na bernit, binahin ni dosa nami, Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulaw lomo ni roham, hodo paritian di nama nasa asini roha, sayunak tulak hami, say tangihon mahami, ho ali debata, ama, anak dohoto di parbadia, amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosatta, songonod doha tani Tuhan Jehovah, nunga pola hupasisi akka pangalosim songon obun, jala songon obun manorop akka dosam, say mulak maho tuau, ayaw do si paluaho, hasangapon ma di debata na dikijang, amen. Tapuji Tuhatta marid demahita. Tatangihon ma hatani debata, turpuk epistel di mingguta sadarion, imana tersurat di buku Rom sada, mamuka sian ayat 10 sahatu 10 pitu, tajahama secara responsoria. Aidangna huhailahon barita naulii, ai hagogon ni debata doi, paluahon nasa naporsea, halak Jahudi jumolo, dungi dohot halak gorik rakmahita, ai di papatar di si hati goran di debata, nasian haporseaot tu haporseaon, hobar tu nasar suratian, namangolu do partigori hinorhon ni haporseaon na, ido sahatna, martua do natumangihon hata ni debata, jala naupeopsa, amin. Tapuji Tuhatta mared demahita.
taha tidak koma hapor seau tai songon na hina tidak kon didongata sa hapor seau di sadok portibion rap mahita mandok au korsea di debata Jehova ido ama pargugu nasahat dosan na tumapalangi dohotan au korsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova nasasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabi siato di parbadia adoran suabuhan ido tuhata na tumaon na birnit di pamumuman ni status nama terbacal do ibada di hau binar sila na tua na toru dum ditano na mulak mangulu di hari mata luhur nama naik di surga lau hudul tu siamun di debata Jehova amanai parbuhum nasuhatu dosani di sima ibada pai mamlak sogot tutana om manguhumi halak na mangulu doh namate au korsea itu di perbadia jalan uksada huria nabadia huria hatopan ala Kristen hak nabadia doh dia sesani dosa doh dia tai nama doh mulak mangulu sogot daging di halak na mate doh di hanguduan na sudah amin. Tabigema inde pujian sian punguan ama arbab.
tabigema tikting namasa do nanaik pamasaon ni huriata. Shalom, Horas Madihita. Ondolan nitikting tanggal 10 Oktober 2024. Romawi Sada, Pakobasion. Sada titik sada. Goar minggu dohot topik minggu. Goar ni minggu sadarion, minggu pa 20-hon dung Trinitatis. Topik minggu, halak partigori mangoludo binahen ni hapor seonna. Sada titik dua, barita nasorang. Nah di hari Senin tanggal sia September 2024, nunga di basa-basahon Tuhan debata sada dakdanak boru di keluarga Jimmy Antonius Tampu Bolon, Inata Dewi Sartika boru manurung Sianwik Makassar sada. Hipas dodak danaki suang songoni natorasna. Sada titik tolu, tikting naing marbagas, tikting parjolo. Naing manjalo pamasu-masuon, parbagason ma Luciana Francisca boru butar-butar, boru ni amata Sintua S. Miller Marnagon butar-butar, tubuh di Inata Mary Lesteria boru pardosi, ruas ni HKBP Keramat Jati, Sianwik Rambutan 2, Dohot Orwana, Raja Karsito Purba, anak ni Amata, Insinyur Brataling Purba, tubuh di Inata, Malem Karina, ruas ni GKPS Hang Tua, Resort Polonia, Medan. Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu, tanggal 26 Oktober 2024, pukul siawib, di HKBP Keramat Jati, Resort Keramat Jati. Di pasu-pasu Tuhan debatama sakap parsaripeon nasidai. Sada titik opat, padidion nabadia khusus. Di hari Minggu tanggal 20 Oktober 2024, patupaon ni huriata do padidion nabadia khusus, tu nama godang, tu anak ni huriata, Giofra Haradongan Marbun, Sianwik Parserahan, di Parmingguan pukul 10 pituwib. Alanii di Patupado pertemuan dohot natoras di hari Sabtu tanggal 10 sia Oktober 2024 pukul 10 pituwib di ruang Yesaya. Sada titik 5 sidi khusus. Di hari Minggu tanggal 20 Oktober 2024 di Parmingguan pukul 10 pituwib, patupaon ni huriata sidi khusus, tu anak ni huriata, nanunga marsiajar khusus, Ima, Sada, Henrico Simbolon, Sianwik, Keramat Jati. 2. Kristina Boru Hutajulu, Sianwik, Makassar, Sada. Tolu, Rini Noviani, Sianwik, Kalibata, Sidi dan Baptis khusus Sian Islam. Alanii di Patupado pertemuan dohot natoras di hari Sabtu tanggal 10 sia Oktober 2024 pukul 10 pituwib di ruang Yesaya. Romawi 2 Dewan Koinonia. 2 titik sada ruas Natamba. Di hari Selasa di Parsermonan Parhalado tanggal 1 Oktober 2024 pukul 10 siawib, nunga tajalo gabe ruas nagok, dung di Parmahani Sintua Wigna, dohot tatap muka, dohot pandita, Ima, Sada, Nyonya Sintua Silitonga Boru Siahaan, masuk di Wik Keramat Jati. 2. Keluarga Boris M. Silitonga Boru Naibaho, masuk di Wik Keramat Jati. Tolu, keluarga Nyonya Dian Novita, masuk di Wik Lubang Buaya. Alanii marhite tiktingon disosoi asa di Pasikopma Haporluon pengisian tu database. Romawi 3, Romawi tolu Dewan Diakonia, tolu titik sada, Barita Namonding. Di hari Rabu tanggal sia Oktober 2024, nunga jumolo maruju ngolu, amata Lasmiden Siregar, manang opu Willy Doli, umur 84 tahun 2 bulan sian wik tengah.
Tatangnya konma keluarga namarsita ononi asatibu tarapul rohana sida. Romawi opat nama ragam, opat titik sada, petugas kebersihan dan pengadaan bunga altar. Tuari Minggu di tanggal 20 Oktober 2024, na patupahon dohot na paradehon bunga altar, dohot na payason gereja, dohot na humaliangna, ima sianuik condet. 4.2 lampu penyeberangan dalan. Hombar tu permohonan ni huriata tu Dinas Perhubungan Provinsi DKI Jakarta tanggal 10 Mei 2024 ala torop ni kecelakaan di harbangan ni pintu masuk garejata nunga be ditolopi pamaretata. Jala mulai hari Selasa tanggal 8 Oktober 2024 nunga be boy dipakai lampu laho penyeberang dalan mengalewati zebra cross. Alani disosohon matu hita ruas molo naing menyeberang dalan sianima hita lao menyeberang. Alani huriata pasahaton maluyate tu pamaretata Provinsi DKI Jakarta. 4.3 panitia HUT pa ono 10 tahun dohot pesta gotilon. Alalam jonokma ari pesta gotilon dohot HUT pa ono 10 tahun nanaing patupaota di hari Minggu tanggal 27 Oktober 2024 maringan di gereja dohot serbaguna ni huriata. Disosohon ma partisipasi di hitaganup ruas di huriata asa di pasahat ma tok-tok ripe perkeluarga tu panitia. Jala di ari pestai disosohon ma tu hita asa unang pola mamboan kendaraan pribadi ala situasi parkir matsai sopit. Dung sidung tiktingon mandok hata do panitia pesta gotilon do hut pa ono 10 tahun. 4.4 Sinode Godang. Hombar tu surat Eporus nomor 106 sia garing L08 garing Romawi Walu garing 2024 hombar tu pelaksanaan Sinode Godang Pamiliton Eporus Sekjen Kepala Departemen Koinonia Kepala Departemen Marturia Kepala Departemen Diakonia dohot 32 pareses nanaing di Patupa sian tanggal 2 sahat tanggal 8 Desember 2024. Sian unduk niroha tatangnya konma asa mardalan dohot denggan ulaon sinode godangi. Jala rap tatangnya konma panditata resort ima inang pendeta Dr. Ana C. Vera Pangaribuan na dohot mencaloton nagabe kepala Departemen Marturia HKBP asa anggia tulus sakap nasidai. Marsangap madebata marhite ulaun sinode godang HKBP. Songoni masahat ni tikting di minggu ta sadarion akana soni jahaon di tiktingon boy mata jaha di WA grup Wiktabi manang website HKBP Kramat Jati. Shalom Horas. Shalom, selamat hari Minggu ma dihita salut na amang inang nang songonima na poso bulung. Di sini kami berdiri mewakili panitia HUT Pesta Gotilon HKBP Kramat Jati tahun 2024. Pertama-tama kita mengucapkan syukur dan terima kasih kepada Allah Bapa kita di dalam nama anaknya Tuhan Yesus Kristus yang selalu setia menyertai dan memberkati kita semua, terlebih saat ini. Yang kami hormati Amang Pendeta Uluan Sitohang, terlebih kepada Amang Inang Sintua Parhalado Nihuriata HKBP Kramat Jati, Bapak Ibu semua pengurus WEK, Bapak Ibu semua pengurus kategorial,
Terlebih Bapak Ibu, orang tua kami, semua yang kami cintai dan yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, serta semua jemaat kita, baik tua dan muda, yang tidak dapat kami sebut namanya satu persatu, yang kami cintai dan yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus. Dalam rangka pesta HUT ke-60 dan pesta Gotilon gereja kita HKBP Keramat Jati tahun 2024, kita akan melaksanakan pesta tersebut pada hari Minggu tanggal 27 Oktober 2024, tempat gereja dan ruang serbaguna HKBP Keramat Jati. Kami panitia dengan ini menyampaikan garis-garis besar kegiatan yang akan kita laksanakan sesuai rencana yang sudah dibuat panitia pada acara perayaan HUT ke-60 tahun dan pesta Gotilon HKBP Keramat Jati sebagai berikut. 1. Ibadah hanya satu kali diadakan pada hari Minggu tanggal 27 Oktober 2024 masuk pukul 9 WIB. 2. Dihimbau kepada semua jemaat supaya tidak membawa kendaraan roda 4 karena lahan parkir gereja kita pakai untuk acara perayaan HUT ke-60 dan pesta Gotilon. 3. Jemaat yang membawa kendaraan roda 2 dapat diparkir di area parkir di depan rumah Huria sebelah utara. 4. Dalam rangka merayakan HUT ke-60 dan pesta Gotilon tahun 2024, HKBP Keramat Jati panitia menyediakan amplop ucapan syukur dari jemaat yang sudah berpenghasilan yang akan dibagikan melalui pertanyaan WIK kita masing-masing mulai minggu depan untuk kita isi sesuai dengan kerelaan hati kita masing-masing. 5. Amplop tersebut boleh dibagikan lebih dari satu amplop ke setiap keluarga jemaat. Dengan pemikiran bahwa kita sudah maju dan tidak seperti zaman dulu lagi, bahwa dahulu satu keluarga hanya memiliki satu sumber penghasilan tetap. Tetapi kita yang ada di kota saat ini sudah maju dan sudah ada yang memiliki sumber penghasilan beraneka ragam. Oleh karena itu, panitia memutuskan untuk menginisiasi supaya saja siapa saja yang sudah memiliki penghasilan boleh memberikan ucapan syukur pesta HUT ke-60 dan pesta Gotilon tahun 2024. 6. Jika ada keluarga atau jemaat yang belum mendapat amplop ucapan syukur melalui WIK masing-masing, panitia menyediakan amplop ucapan syukur tersebut di pintu masuk gereja kita pada hari Minggu tanggal 27 Oktober 2024. 7. Yang perlu dipersiapkan oleh semua jemaat dan semua WIK kita masing-masing untuk hari Minggu tanggal 27 Oktober 2024 adalah 1. Amplop ucapan syukur setiap jemaat disampaikan setelah selesai ibadah perayaan HUT ke-60 tempat di ruang ibadah gereja dipandu dari altar. 2. Bakul berisi berbagai macam buah untuk dibagikan bersama dan dimakan bersama oleh WIK masing-masing pada saat perayaan pesta HUT dan Gotilon di ruang serbaguna. 3. Bakul buah tersebut harus dilabel nama sesuai nama WIK masing-masing. 4. Tanduk ukuran 5 liter berisi beras secukupnya yang akan diserahkan di ruang ibadah. 5. Ulos untuk dipakai pada saat acara manortor di ruang serbaguna
7. Silua wek dan atau sati-sati yang akan ditortorkan di serbaguna. 8. Sebelum ibadah akan diadakan prosesi membawa simbol pelayanan gereja ibadah diserahkan dan diterima panitia petugas di depan altar. Setelah di depan altar sesuai yang sudah disediakan. 10. Setelah prosesi telah sampai di depan altar, bakul dan tanduk sudah selesai diterima dan diletakkan di depan altar berisi prosesi perwakilan panitia, perwakilan WIK, perwakilan jemaat, perwakilan pembawa bakul dan tanduk dipersilakan kembali ke tempat duduk yang telah disediakan. 11. Penyerahan amplop ucapan syukur dilaksanakan setelah ibadah selesai dipandu dari depan altar serta gondang sebangunan berbunyi kita sambil menari. Manortor maju ke depan altar untuk menyerahkan amplop ucapan syukur kita. 12. Setelah selesai prosesi penyerahan amplop ucapan syukur dilakukan, semua jemaat turun ke bawah untuk melanjutkan acara perayaan HUT ke-60 dan pesta gotilon, potong kue ulang tahun, makan siang, dan manortor. Demikian kami sampaikan sosialisasi puncak acara HUT ke-60 dan Pesta Gotilon Gereja HKBP Keramat Jati tahun 2024 ini. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Amin. Shalom. Horas. Tabigema ede pujian sian punguan ama.
Ta puji Tuhatta mared demaita laos tapapung mapiliata pilihan sadaa dohot sadabi. Pasrah aku di Tuhanku, tak terbaik dari rima. Ondo tok tani aku, tulaku berapata. Obi pos darah hati, saya patulus sonai.
martang yang mahita dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha imana mangaramuti aka ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus. Amin. Horas madihita manginang. Selamat hari Minggu. Tajak kon mahatani debata ima sian bukuni panurirang Habakuk bidu 2 mamuka sian ayat sada rodi ayat 4 tangi hokamu mas songono mahatana di atas panatapaku doahu jongjong jala tindang ahu tu partano batuan jala manatap-natap ahu marnida manang aha sidohonon na tu ahu jala manang aha alus na taringot tu alu-aluku jadi nina Jehovah mangalus yahu surat ton ma pangkaponoi jala uhirhon tua kabatu panuratan asa takas tarjaha nang pamulus aita ringot tutiki sogot dope pangkaponi jala hopagan mariahi ujung jala dang margabus tung surape lumemba sai paimaima mai ai sai narodo sogot dak tagamon tartading idama natealdo ibana dak tigo rohana di bagasan alai anggo halak partigori manguludo pinahenni parsi hohotna marhapus siaon ido yanggo sahatna Habakuk ima nomor 8 Makau jadi lahu Makau di jauh de Batama panirang Habakuk manang lahu mangapuli do panurangon di bangson di bata Israel atihai Huriana hinolongan di bagasan Kristus Yesus dianggukon panurang habukukon do hapursuhon dohot akka halum lamun namasa di tonga-tonga ni halak Israel jala di situasi halum lamoni adong kesan dang mardalan hukum inna ombar tu patutna manang dohonon dang dihormati hukum dohot peraturan na tinotopon ni lembaga ni panggumgumi atihan ni turpukon akan nama saima patugu hapur siota madok holad debatado pangalu-aluan unang ganggu hita diwaso dot hagugona laho mangurupi hita ibana tapasahat debata i na manundangi pakilala ata songona binahin ni si Habakuk di Trupukona manginang nasa penindasan tu rakyat nagale napugos pangurupaon padobon penindasan parsalisian dohot parbadaan ima parngulua siapari di harajau juda hatihai masani panurang Habakuk alanima boy dohonon masani hapanurangon Habakuk krisis kepercayaan tu pemimpin manang panggum-gumi masama ima kegoncangan politik na mangela campur tangan ni pihak luar ima asup namang intervensi harajaun juda atihai alanima disuruh Jehovah halak kasdim
manaluhon harajaon Asur asa sadar nian halak Israel di dosa na maraduput Jehovah hape halak kasdim pe dang pasohoton halum lamon di Juda garyada gabe manambai do nasida di halum lamon na masai na mangujar si Habakuk mangulahon ima dinalaho mangalu-alu ibana parurang Habakuk tu Jehovah asa Jehovah na pasohoton halum lamon. Pada masa Nabi Habakuk melihat tidak ada lagi kepercayaan, momen-momen yang bisa diyakini pada saat itu, pemimpin-pemimpin, raja-raja yang bisa menjadi suatu contoh teladan bagi semua bangsa pada saat itu. Apalagi pada saat itu bangsa itu sambil mencari kekuasaan dan mencari kebesaran, kepoweran pada bangsa masing-masing. Allah di mahuriana hinolonga di bagasan Yesus Kristus setok tongdo mai-maima panurang Habakuk bialus ni debata tuaka alu-aluna taringot tu bangsonai nang pesai hirana di paeleng-eleng debata. Jadi boido digombarhon ibana dirina songon sahalak pajaga laho mengawasi paima-ima akan naro musuh manang marah rupani situasiona manginang maggambarhon panurang Habakuk natoktong di bagasan habengeto paima-ima alus ni debata dialu-alu nang pinasahatna tu debata. Habakuk sabar setelah dia berdoa karena dia merasa Tuhan meninggalkan bangsanya. Tetapi dia berdoa memohon kepada Tuhan dengan rendah hatinya dan dia juga sabar akan menanti dan menunggu jawaban dari doanya supaya Tuhan menolong bangsanya dalam keterpurukan. Nabi Habakuk meyakini tidak ada yang bisa menyelamatkan umatnya, bangsanya, tetapi hanya Tuhan. Itulah iman, keyakinan percaya akan Tuhan dari Nabi Habakuk. Di papos rohana marhite napasahaton pangkapon taringot tu haleleng seni bangso parjahat mangurupi bangsona nunga magosian bangsui pakirimon ala parir ni parniahapan nasida di panggosa-gosa ni hajahaton ni harajaon namar sore-sorin menjajah nasida. Sesungguhnya mereka sudah tidak lagi berpengharapan kepada Tuhan dan kepada kekuatan-kekuatan dunia, kekuatan-kekuatan penguasa. Tapi Nabi Habakuk mengarahkan supaya mereka tetap bersabar, penuh dengan penantian akan pengharapan supaya menuju kepada kehidupan yang lebih baik di dalam suatu penderitaan yang telah terjadi pada bangsanya Israel. Nunga magosian bangsui pakirimon parir parniahapan nasida di panggosa-gosa ni hajahaton ni harajaon namar sorin-sorin menjajah nasida alani mamanginang huriana henolonga di bagasan Kristus Yesus diigil trupukod dosian hita asa marsihohot makaposi Tuhani marhite na mamake nguluta gabi pilihan na khusus di debata manang gabi pasu-pasu mahita nian di pordibion.
Idonan idok ni epistel tainakin ayat 16 dot ayat 17. Dang maila ibana pararaton hatani di bata. Nang pe pada saati bangsa Rom di bagasan waso ni Kaisar Romawi. Iko Kaisar Rama si pertuhankan atihai gabe mabiar mahalak nang Kristen. Alai tutu hatani di bata. Namar guguhiot sude bangsona nang akan apursia asa unang mabiar marbaritaho barita nauli. Tuhan menginginkan jangan ada yang takut untuk memberitakan kesukaan, memberitakan sukacita bagi semua orang, supaya itu menjadi tugas kita orang-orang percaya. Manang nasongo dia pe namasa di ngulu hapur tibiota na pasti ikon pasahatotta do pararatotta do hatani di bata une manang so une asa margugo do hita baino ni di bata dinalaho naing pasahatotta hatani di bata kuriana hinalonga di bagasan Kristus Yesus asa marsiohot hita maka posi Tuhani marhite nama make ngulu taon gabi pilihan na khusus di debata nang hitape asa gabi pasu-pasu di Portibion. Ido endetakan tuata Yesus mandok tu siseana ai sitiruodo na ulehon Tuhamu. Ido kan rap nama tu rap nama ramkin ingotomuna asagabe pasu-pasu ho di ngoluni huria asagabe pasu-pasu ho di ngoluni bangsota di ngotamu doang ede ne anong nama ringot nomor 3 Tuhata Yesus mandok tu sisiana ai sitiru odona uleo Tuhamu asawe kamu songon PR tabayate jabute. Jadi Tuhan Yesus memberikan teladan kepada semua umat yang percaya. Ketika Yesus memberikan teladan kuasa kepada umat yang percaya, kiranya lah umat yang percaya itu supaya menyampaikan juga kepada yang belum percaya, terlebih kepada yang sudah percaya, supaya dia mempunyai kekuatan atas iman yang dia sudah miliki, keyakinan dia penuh dengan kepercayaan dan kesetiaan hanya kepada satu Tuhan, yaitu Tuhan Yesus yang rela mati sampai disalibkan, dikuburkan, dan dia bangkit dari kubur sehingga boleh kita punya kehidupan yang kekal sampai selama-lamanya. Huriana hinongan bagasan Kristus Yesus atau dia doneng si putiotas yang terpukul marhite parniahapan ni bangso Israel na binereng ni panurang Habakuk buido masa manginang pakilalaan na songoni di nguluta ala panosak niaka na masa. Bisa saja kita mengalami seperti yang di Nats ini. Boido tahilala, boido tapahusor-husor andurang somerdeka hita negara Republik Indonesia. Ahamaha gugoni bambu runcingi dan adong tolapta mangalo penjajah. Alai diurupi debatado, dimampuhod debatado bangsona. Na porsia di ibana, na mangusade tu ibana bui di ikrarhon 17 Agustus 1945 merdeka bangsa Indonesia penjajah lari dari bumi Indonesia. Amin. Bui doa manginang
hita akka nang berkeluargaon masa duk tahilala mangarahon mangaturhon akka yanakon nang pinoparta salukutna asanian marsikola ma dikejar ma cita-citana pengharapan na pakirimona nang pesipata jugal ibana niarahon na torasna dangulo marsikola say mangalo diaka sude poda ni natoras apalagi di zaman waengon ngalengket ITE handphone dakolan didak danak ale dohot do di natoras dibuat do di gereja dohot diaka bunga-bungan saya hirai mana masa dikot na perlu dak sanga be partikian ni jolmai pasahaton pararaton hatan di bata alai holan na marpes pukum maksudi dangi mulosongona marsak gimana ya beginilah begonolah hinetok kan nggak sahab mai rarap mai puas sia mai lalana molo di komen sabar ya edak ya laya ya hinetok kan dangi dangadong be partikian ni umat dangadong beti partikian ya kana pursia pararaton hatani di bata alai pakke manian denggan ITE pararaton hatani di bata unang maila inna di Matius nakin ayat 10 dot ayat 17 dang huhailahon barita aku tidak malu memberitakan firman Tuhan inna Injil karena Injil itu adalah kekuatan asa taingot hagogo onna sia debatado ima hatani dibata hola napasa sapasat hatani dibata tapararat hatani dibata tuaka dungata parsaorata puwata lam margogo do hita manginangis porsia mahita nang pehita jol mana gale jol mana susampurna jol mana mardosa alai diai di batado asa buhita margogo dimampuho de batado asa buhita margogo pasahaton pararaton hatani Tuhani alani jojo ni trupukon pakeot tama partikiata unang marna lemba-lemba bihita mamake partikian apalagi naeng pesta gotilon hita te 27 Oktober 2024 masuk acara pukul sia dan sian bagasta pukul sia masuk ngamarede pukul sia 09.00 WIB ria mahita ribur mahita tahalas soma na di pasahat debatai na pinapasu-pasu ne debatai partodiota nguluta na nang akanang tasuan gotilota mai taliama tu debata asa lam tama hita di debata lam patut hita mamuji-muji ibana pasangapon ibana unang lupa hita nasihat debata ta paulak mai tu debata unang makulit hita manginang salut nai laho pajocokon harajaon ni debata doi laho tu pelayanan laho tu pengembangan operasional ni aka huriata nama sarikot nama sehembang nama sarikot perlu dipahembang rupani nah di bidang kononia marturia diakonia tritugas panggilan gereja tolu pajoni di bata lau mangurupi tu sido hita amanginang molotung pe marpesta marhite parpestaon ulang tahun pa ono puluhon uriata HKBP Kramat Jati dohot sianasa tasuan disima partikiata manggotil mangalehon tu bagas joro ni debata dohot nang pilihan nanon tanggal 20 itu nang saya bereng kantong na dia doar kanong mepet ate dang besoni ale dia mana nau arga persiap ma
sian bagas muna ngailean panitia amplop yangi babal game ido jujuni turpu kontong bo ido masa pakilala na songoni di ngoluta ala panosak ni akana masa ala ni aka sahitong ra naso marna malum ala ni bencana alam namar dapot-dapot manang di dia naso taboto ala hajahaton nalam tujur putna di Portibion ala situasi politik ni negara naso stabil busi saot jolmei dang mangalu-alu tu di bata hola saya pikiran na di pangusadion mana ay wado ngaso ngono negara ngono dak pola rikot songon yang manginang alay martangi yang masongon panurang habak mangidohon say Roma panguripion di bata baru mah tapang ido mah panguripon ya kadongan ido na perjuru ala ni tindakan kekerasan maradupon dongan nang sama dongan do na asing rupani dan gabe dohonota nah so di ature hot tuhani dua hape tak dohonota songoni mulu pugus kita ngabrusaha itaneng mur ale tetap bogus dan dohonota nah di tadi kode bata doau ngasai martangi yang hau ale dang naro marhamu rao nau tak soni dak dohonota dang diature honni di batau dang di parhati-hati honni bata ngulu nami dak dohonot soni alai sabar ma pai mai mau partikian na lehet lehonon ni di bata dui amin lehonon di bata dui dan gabe dohonota naso diaturehon tuani bangsona nang hita nang huriana alani amanginang benget mahita laho makirim tu de bata benget lapatana dison dalam kerendahan hatianlah kita dalam kerendah hatianlah dalam kesabaranlah kita yang hidup ini pahit maupun manis kehidupan ini silakan untuk tenang menunggu Tuhan menjawab segala doa-doa kita sabar jangan pakai pikiranmu unang saya tapang usadion aka utuk-utuk tahun laho mangakali nguluta doh mangalusi ngulut tahun dang tar dundungata menginang kita tidak bisa menyelesaikan dengan kekuatan dan pikiran kita apabila ada masalah pribadi lepas pribadi keluarga lepas keluarga rumah tangga lepas rumah tangga kita tidak bisa bersandar pada pikiran kita walaupun kita tinggi sekolahnya dan banyak pengalaman itu bukan landasan itu bukan dasar untuk menyelesaikan persoalan yang namanya hidup tapi Tuhan mau bagaimana umatnya orang-orang yang percaya padanya sabar menantikan Tuhan akan menjawab semua itu persoalan itu menjadi tidak persoalan lagi justru Tuhan akan menyelesaikan semuanya mulak tu dibatado salu nei ngulu tahun alusna tu dibatado salu nei jadi unang palalo jahita namang ulun saya tak pikir-pikiri adiga masayon sokot dia maon ninahita itu bukan urusan kita alai serep mahita benget mahita manaun dinasa nata dalani benget di bagasan pakiri mo mahita diha benget totai mangadu pisudi aka to dokta pamilita nang aka punguata nang huriat taon nang sudi di siamu nang hampirata di pudi nang ijolota nang digijakta penget mahita manaon unang say tapake pikirat tay so tung gawe rara ita di pikirata gawe dang gawe marpak kirimon hita di debata itulah kegagalan orang-orang yang percaya dia selalu tidak meyakini Tuhannya karena dia selalu mengandalkan pikirannya tapi dia tidak pernah bersabar
dan di dalam kerendahan hati menantikan jawaban doanya dari Tuhan, jawaban kehidupannya dari Tuhan. Siat debatado amang ngulut tahun jala takola nama nopa jol mai debata di aturihon debatado jolma natinopa nai porsiama ita. Sada perusahaan mobil Ford ngamaseliling sada napuna saon ngailuluya ka bengkel-bengkel na canggih alai dang bui dia turehon dang bui diperbaiki mobil Ford nei buasa ala napuna sa bengkeli bengkel na bercabang-cabangi na marserai dan imana na menciptakan mobil Ford alai ikut dipaulak mamusia tu na mambahen mobil foton asa bui tong gigis musi bui pakyon bui mangulu mobilon tarsongonima usaha ni debata tarsongonima hita na ikut do debatado menyelesai saluhut gulmit ninguluta porsia mahamu amanginang anggu debata do ngata na pasti portibiodo musuta dengi ido bahen bupen detai nomor 60 nomi debata pando ngami mulo debata do dia do suara ta bupen di nomor 60 nom Boy do par musik atau ala bukwede do ate pas do ya intro siap-siap tambah ayat dulu debata bando ngani saina sa do ulam saina tu lus manami nanami debatama baik donggamu manang sodia pe gulmit ningolmu tantangan ni jamanon iko pamona ko debatado amin martangiang mahita moliate ma Tuhan debata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami asidot holong ni roham dot dengan dibasam na saya tong Tuhan mangiring-iring pardalanan ngulu nami tarul mobi nang diombason Tuhan di papunguho hami
ganup akana pursia dinalau memuji-muji ho pasang pokok di bagas Soromon di obaso Tuhan mau lihat mahu pasatami to depan munabadi Tuhan sala asidot holong rohab dok dengan di basam sautna toktong ho masu kami dileko kami hai pason dausiana kasahit pos rohanami Tuhan nang aka hagugo toktong dileko tuhami tarumobi aka parladom nama kobasi di huriamon Tuhan nang ruas ni huriam saluhutna di huriam HKBP Kramat Jation mamuka sendak dana satu nama gudang satu lansia nang sudah gugu toktong ho Tuhan mangurupi huriam saluhutna atong Tuhan muhamole to kami diomba son di mingguon nunga marsaringar hatam di bagas coromon Tuhan nunga mabuhali hami hatami asa marhagugo kami Tuhan lau marbarita nauli mabarita mi Tuhan asa sudi Tuhan gabi pursia lam tambah kana pursia diho jala hola tuho nasida bangsum marsoba somba memuji-muji ho Tuhan atong Tuhan muliate ma Tuhan siala diramoti ho ami saluhutna jala di bagasa sedarion Tuhan mangelek kami Tuhan disude aka program-program ni huriam diaka tikting ni huriam namasa dot neng sipa masau ni huriam homa Tuhan marguguhion hami saluhutna dinalah mangulah ni Tuhan rap dot ruas ni huriam asa gabi puji-pujian saluhutna Tuhan nalain sipatu po nami pelayanan nami pakobasya nami Tuhan gabi sangap jala puji-pujian di guarmu na badiai domba son Tuhan toktong mau pasatami donga nami sa porsion amanami nanami natong di bagasan parsahiton pamatang ng daging nasida di rumah sakit dope nasida Tuhan mangido nasida panguriponmu Tuhan pasu-pasu muaka dokter nang aka medis asa bolong nang tanggal akan sahit di pardagingon na Tuhan boy nasida mulak be tu bagas na be Tuhan di bagasan pemulihan mandian dong sahat di pataruho tu bagas nabi jala paulak mamuse Tuhan leo mamuse hai pason hasiko pun nasepoi Tuhan ima Tuhan nyonya utapea baru siritonga sianwek Makassar kapapahan sianwek Kampung Tengah RS Pardede Rambutan 2 J Panjaitan Opung Laura sian Kalisari Nyonya Huta Barat Baru Hasugian sian wek Tengah Isabel Agata Papahan wek Kramat Jati P Tambunan wek CBA Condet Batu Ampar Nyonya Pardede Inang Boru Tahayan Tong sian Condet Batu Ampar Hendi Munte sian Rambutan Sada Pardede sian wek Balik Kambang Yusbar Simanjuntak sian wek Tengah Aleister Dominic Elior Irsang sian wek Lobang Buaya homa toktong Tuhan na pamalupo nasida asa di bagasan guguna sakoi ma Tuhan pamalupon daging nang todi nasida polong makasahit sudina Tuhan di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami nang dinamor dumusirang kami anon siang bagas mon Tuhan bagas naulion taruh mahami Tuhan pataruh mahami dongani mahami madapoton ganup aka keluarga nami joluani para nami madapoton keluarga nami di bagasan lasni roha dami nasakoi Tuhan pada usia kaparmaraan Tuhan pos roha nami Tuhan homa dongan nami sakro di ujung ningulu nami di bata Jehovah di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami upasa tawi minggu namion mamuka dok mengunjungi homa mangaramu ti hami saluhutna asi maroham di hami Tuhan gok aka hurangan nami na gabe marlau dosai urasi masalut na Tuhan asa tung tamahami gabe habaron ni pasu-pasum o matang yang nami elek nami Tuhan nahu sombau kami marhite-hite guarnya anakmu Yesus Kristus Tuhan nami martangiang hami Tuhan amin marinde hita rosta pasak ma pelata Udang dope
los jongjong mahamu. Tatangnya koma peliata ale de bata amanami na di banua gijang hodo haroroani saluhut silehon lehon na denggan dok nasa ulibasa nama uli utus upasat hami masya na nilihon mitu hami pelian nami tuho say jalu may gabe uap na usus ti julum pasu may jalaramoti asahu parhasi yang hami pelianon patimbul kon harajomu di tonga-tonga ni uriam dohot di portibion buhai marohanami marhite-hite tondim asalam hutanda hami godang nisi lehon mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale manami na di banua gijang sai pinarbadia maguarmu sai Roma harajaumu sai saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluat siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togion tu panguncunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala deramoti Tuhan de batamaho di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho di dopak kon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaur homadamena tutodim amin. Urian itu hata tadok mamuleate tu di bata amatta ibana mamasu dok mangaramuti hita. Selamat hari Minggu horas madi hita.
Kami